Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukada Nekarang prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Soma Pon Wuku Ugu, tanggal 2 Maret warsa 2026. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, wusan mamargi salami abulan, parikrama Bulan Bahasa Bali kaping 8 resmi katutup Gubernur Bali Wayan Koster magenah ring Gedung Ksirarnawa Taman Budaya Bali Art Center Denpasar tanggal 28 Februari. Ring galah inucap, kelompok media Bali Post nerima penghargaan Bali Kerti Nugraha Mahotama antuk kategori lembaga. Penghargaan Bali Kerti Nugraha Mahotama, kategori perseorangan, kaicén majeng Wayan Turun, antuk dedikasi sajeroning nglestariang basa miwah sastra Bali, raris antuk kategori lembaga katerima olih kelompok media Bali Post. Penghargaan marupa piagam miwah lencana, kasukserahang langsung Gubernur Bali, Wayan Koster, majeng pimpinan umum kelompok media Bali Post, Satria Narada. Penghargaan Bali Kerti Nugraha Mahotama, pinaka apresiasi pinih ageng saking pemerintah Provinsi Bali, majeng tokoh miwah lembaga sané sampun majasa nglestariang basa, aksara miwah sastra Bali, anut ring Peraturan Gubernur Bali Nomor 80 Tahun 2018. Penghargaan inucap sajeroning ngajiang dedikasi ngraksa tetamian budaya Bali. Ring galah inucap, Gubernur Bali, Wayan Koster, taler ngicénin apresiasi majeng parikrama Bulan Basa Bali kaping 8 ring warsa 2026 sané sampun sida mamargi antar. Acaranya selama satu bulan ini, titiang ikuti bagus. Bagus-bagus. Yang mencerminkan wahana keseluruhan kita di dalam mengekspresikan bahasa Bali. Waktu nyurat lontar, titiang lihat, keren. Udah itu keyboard aksara Bali, keren. Ih. Ngangenin banget anak-anak muda kita. Lianan punika, Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, Ida Bagus Suryana maosang, parikrama Bulan Basa Bali sané mapatitis Atma Kerti Udiana Purnaning Jiwa, dados galah ngamargiang program edukatif tur kreatif ngawit saking wimbakara, widyatula, kriyaloka, saha pameran reka aksara. Lianan punika, wénten taler program konservasi lontar, ruang belajar anak, kantos pabligbagan indik sastra. Ring galah panutupan Bulan Basa Bali, kasukserahang taler penghargaan majeng para jayanti wimbakara sakadi pidarta, matembang, masatua Bali, saha sesolahan seni kreatif. Parikrama Bulan Basa Bali pinaka pangupaya kultural, nénten wantah seremonial. Tios tata sumaken nangiang rasa éling kolektif ngemit basa ibu pinaka atman kabudayaan Bali. Yana, Bali TV. Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra pujawali miwah Rahina Suci Nyepi, prawartaka pujawali kaping 34 Pura Agung Wira Satya Buana ngamargiang Santi Puja sané kapuput Ida Pandita Dharma Putra Paseban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan. Ring sajeroning nyanggra pujawali miwah Rahina Suci Nyepi, prawartaka pujawali kaping 34 Pura Agung Wira Satya Buana ngamargiang Santi Puja sané kapuput Ida Pandita Dharma Putra Paseban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan. Parikrama inucap karauhin olih Pinandita sajebag Jabodetabek, Ketua Suka Duka Hindu Dharma, Banjar Jakarta Pusat, Déwa Agung Nyoman Dwi Kora ngaptiang para pinandita miwah samian umat sané ngamargiang Santi Puja sajeroning nyanggra pujawali sida mamargi antar, tur umaté sida nincapang srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Santi Puja yang dilakukan mangkin di Pura Agung Wira Satya Buana, yang mana Santi Puja ini yang dihadiri oleh pinandita lanang istri sekitar 120 orang. Se-DKI Jakarta nggih, Ji? Se-DKI Jakarta. Dalam rangka napi niki, Ji? Nah, dalam rangka Pujawali Pura Agung Wira Satya Buana yang ke-34. Nah, titiang sebagai Ketua Banjar Jakarta Pusat Suksma pisan atas kehadiran pinandita sami yang mana kehadirannya cukup banyak dan antusias. Titiang sebagai wakili daripada umat Jakarta Pusat mengaturkan suksma pisan. Napi niki harapannya niki, Ji, dengan untuk menyambut Pujawali niki? Nggih. Harapan ke depan untuk menyambut Pujawali Pura Agung Wira Satu Buana yang ke-34, yang jelas titiang punya umat sami mudah-mudahan guyub dengan baik, komunikasi dengan baik, ngayah dengan semangat untuk Pura Agung Wira Satu Buana niki. Ya, jadi tentunya dapat meningkatkan srada dan bakti ke hadapan Tuhan juga ya, Ji. Nggih, betul. Untuk memantapkan srada bakti kita kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sakadi kauningin, puncak karya Pujawali kaping 34 ring Pura Agung Wira Satya Buana Tanah Abang kamargiang tanggal 3 Maret, warsa 2026. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik Smertin ogoh-ogoh, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Bukti tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebak jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Semoga tusing ada halangan. Sayang, sayang, suba. Suryak, woi, bum, tim, bum, tim, bum, tim, bum, tim, bum. Tembang Bali ring rahina lan Suradite pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Sing ja malu, yén sujatiné adan Iluhé, terus terang beli. Beli nang sapangadi, tresnan beli nganti mati. Rikala peteng lan dingin, kabuté di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, ogoh-ogoh nénten wantah pahan budaya nyanggra Nyepi, nanging taler madaging semertinnyané, inggih punika nyomia parindikan kaon. Indiké inucap kawedarang olih Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI, Provinsi Bali, I Nyoman Kenak, sané ngulenang ogoh-ogoh pinaka tetamian budaya ring tengahing kauripan krama Baliné. Ogoh-ogoh sampun kauningin duké riin, munggah ring dresta Bali, ogoh-ogoh nyihnayang watek momo angkara i manusa, sané kagambarang nglintangin wentuk sané serem sakadi raksasa miwah buta kala. Wentuk inucap nénten ja matetujon nyejehang, nanging jalaran ngélingang watek kaon i manusa sané patut kaélingang malih. Ketua PHDI Bali I Nyoman Kenak maosang sadurungnyané sajeroning wit kawéntenan ogoh-ogoh mapaiketan pisan ring pamargin upacara pitra yadnya, pamekasnyané pamargin upacara ngaben, tur dados pahan upacara buta yadnya. sinarengan ring alikan jaman, dresta inucap nglimbak tur mauwah, raris ri tepengan mangkin, mapaiketan pisan sareng upacara Tawur Agung Kasanga, sane kamargiang arahina sadurung Rahina Suci Nyepi. Sebenarnya ogoh-ogoh itu asal muasalnya udah dari tahun, ada yang mengatakan tahun 70-an, 80-an kan gitu. Tapi sebelum itu di saat ngusaba Dingdong itu sudah ada sebenarnya. Itu melambangkan, mewujudkan dari sifat-sifat keangkaramurkaan dari manusia yang diwujudkan dalam bentuk yang menyeramkan kan gitu, buta kala gitulah istilahnya, waktu yang sangat seram sekali kan gitu. Sampai sekarang masih merupakan tradisi itu, tapi sebenarnya tradisi itu adalah tradisi dari upacara Pitra Yadnya saat ngaben, yang disebut dengan ngwangun dan juga ngusaba Dingdong. Tapi sekarang kan tradisinya udah berubah, yaitu di saat perayaan Tawur Agung Kesanga sebelum Nyepi kan gitu. Tapi sekali lagi itu melambangkan, maknanya adalah melambangkan sifat-sifat keangkaramurkaan yang diwujudkan yang berupa wujud yang sangat serem kan, ada yang berbentuk wujudnya sangat serem, berwujud raksasa gitu. Malarapan dresta inucap, umat Hindu mangdane sida mulat sarira, sadurung ngamargiang catur brata panyepian, ogoh-ogoh dados cihna ring sajeroning mulat sarira, saha mresihang manah sane pinaka unteng pamargin Nyepi inucap. Yana, Bali TV. Indik nyokong anak alit nglimbakang seni, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Semangat mengkuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, sajeroning nuldulin pikayunan anak alit saking alit ring bidang seni muatang prakanti para yayah rena miwah anak alit mangdane nenten mamaksa. Indike inucap kawedarang pelatih musik miwah vokal ring Singaraja, Ketut Wisnawa. Ritatkala syuting sareng tim Bali TV miwah anak-anak ring Singaraja mamargi meriah, anak alite kapanggih gegiras magending tur nglimbakang ekspresi anutin kawagedan soang-soang. Manut Ketut Wisnawa, pelatih musik miwah vokal saking Sanggar Bina Musika Tunas Harapan Singaraja, sajeroning nglatih bakat anak alit muatang manah lascarya tur maning anutin karakter anak alit inucap, muatang galah 1 kantos 2 bulan. Mangda sida manggih panglimbakang ring kawagedan musikalitas ipun, mawinan sawilang anak madue sesidan sane mabinayan. Pakibeh sajeroning nglatih anak alit, inggih punika ngrereh galah, saha mastikayang ambeknyane mawinan digelis pisan mauwah. Biasanya anak-anak itu kan nyari moodnya yang ini ya, cari moodnya, kemauannya. Nah, ini yang sering menjadi ganjalan. Tetapi dengan pendekatan multi, ya, disiplin lah, multi talenta, kita gimana biar anak ini mau latihan. Kita ajak ngobrol dulu, kemudian cari kesenangannya, kemudian ya bincang-bincang dulu sehingga dia ketika dia mau bicara tentang apa yang kita sampaikan, mereka respon, ini baru mulai masuk ke materi. Dané ngaptiang, Yaya Rena setata ngicénin sokongan nénten ja mamaksa anak alit mangdané sida nglimbak, samaliha anutin pikayunan anak alité inucap. Lianan punika, Sanjiwani miwah Eva marasa seneng ring bidang seni magending puniki, tios rajeg latihan ring jero, makakalih anak alit puniki taler sampun sering pentas antuk nyobiang kawagedanipun. Umur 6 tahun. Kenapa tertarik atau suka sama nyanyi? Soalnya suka nyanyi gitu pas kecil. Ada yang dilihat mungkin, ada yang diidolain? Ada. Gempi. Atau cuman iseng aja untuk sambilan aja? Mau yang serius, mau tampil-tampil di panggung. Sebelumnya sudah pernah tampil di mana aja? Sudah pernah tampil di Panji, di apa? Di Arta. Ya Sariuli, Bali TV. Indik operasi Cipkon Agung, orti punika jagi katur malih jebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Empat, ngepat juga. Ya. Dua, empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun satu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, ring sajeroning ngemit Kamtibmas mangdané setata aman salami bulan Ramadan, nyanggra pangrauh Rahina Suci Nyepi miwah Idul Fitri, Polres Buleleng margiang apel Operasi Cipkon Agung warsa 2026. Apel sané magenah ring lapangan Mapolres Buleleng, kapimpin langsung Kapolres Buleleng AKBP Ruzi Gusman. Operasi kewilayahan mamurda Cipkon Agung 2026 puniki kamargiang salami 8 rahina ngawit tanggal 1 kantos 8 Maret. Antuk nedunang 55 diri personel, tetujunnyané ring sajeroning ngutamayang pamargin preventif miwah sokongan mangda hukum pastika mamargi saha nglimbakang wantuan operasional, panreptian kaulengang ring genah pangubaktian, genah mablanja, objek wisata, jalur rawan macet saha kecelakaan, tur kawéntenan gangguan kriminalitas. Kapolres nugesang, makasami personel mangdané nglaksanayang swadarma antuk profesional, nénten mamuruk, tur ngicénin ayaan pinih becik majeng kramane. Untuk lebih mendekatkan diri kepada masyarakat, sehingga masyarakat merasakan betul kehadiran polisi pada periode bulan puasa ini, dan merasakan juga kehadiran polisi pada saat mempersiapkan rangkaian kegiatan Hari Raya Nyepi dan Idul Fitri. Oleh karena itu, satgas-satgas yang ada saya minta untuk melaksanakan tugas dengan sebaik-baiknya. Yasari Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.